dána ní a ráiché bliana a chatha gobarlam. Chlárú síalta na níos táhachtaí stair na hÉireann. Ach le deanaí tá dána gairí tarseach agus caite. Tá printíseach seolta agam aige le cabhrú leis, clío. Tá bhean seo iontacha gachrad, ach tá sí Skype. Éonar an cantlach, pécal an cainteach. Gam bhfuil botún allward an taman seo. Le. Dúirt? Literator Patrick Hillery le ní é. Tá sam? Tá sé rát am hanna. Ní fiú an tidirlín má tá fíorchaí wet léamh leabhar. Tú marachtáil san am atá caite a dheadó. As gámach na túra mí sean aisinta chéanna, ag an bolitúir agus Éire uachtarán na hÉireann Patrick Hillery, a rugus sa mléon 1953, agus a cáiliú a 2008. Well, ní bhah éireamh mar bháilgan CEE. Oh, rinne mé dearmad, cad is brí leis an CEE a ríis? Éasca. Oh, chuiníart? Se lódáil? Tóg dá. Ní me gur gúna ád ar lascanna ón Fhrainc. Ag skipáil an bhógra i 5, 4, 3. Tá an gúna sin go zás. Cóphobal eacnaíoch na Eoraip. Van, cóphobal, sin, aráid gréasáin. Cóhain tú trádála in Eoraip? Bhí sama sin. Rinne sé idirmhartaíocht ar son na hÉireann le cinntiú go mbeidh cosanna cinnt ag tionscail na hÉireann trí am a thuairsdómh dul món nuachóirithe sula mbeadh siad ag go mórtas. Déitan se sin a bheith ráta am leat? Thug an Eoraip sír glúiseach go thodhcaí agus go dhaoine. Rud a chud ar chumas winter na hÉireann agus targaí a dhéal thar leir agus brabach a bhidí dó bhar. Inserlín. An cúis go bhfuil tusa ná an gúna lufa sin a cheannach ón Fhrainc ná mar gheall ar Patrick Hillery. Tá mo chain ar marmh. Oh, níl caiinar ag tastal ó leabhar. Céir eile rinne se mar sin? Oh, the Gary. Yep. Oh, okay. Cé gur airí muinte na hÉireann ní severas na 1960, bhí siad fós a bhádíobh hir de tíortha ar nós na Fhraince agus na Ghearmáine. Mar thur ar sin, hasí ó muinte na hÉireann a bheith imhaild an CEE, sin iad na náisiún aontaithe aniu. Ní dheachaigh Éire isteach sa CEE, go dtí go neachaigh na Bhreatain isteach na 1970, mar gheall ar an méid trádála rinnemer leis an Bhreatain. Curc Patrick Hillery a gceannas ar idirmhartaíocht a dhéanamh faoin armáilreacht. Bhí Éire ag dul isteach sa CEE thar a chéanna, agus nuair bhí referan an maidir le dul isteach, fótáil 83 faoin géad déanna daoine ar a hon. Cheap Éire Hillery mar an chéad chomisisinéir éireannach. Rá a ba Hillery, mar go raibh Frankis lífa aige, rud a dá go raibh tóir sa rank agus sa bhelig. Aníoch Hillery mar chomisisinéir am an nóí sóisialta. D'oibre sé go dtíon ar son oibrithe faoi mí chumas agus é ddíire freisin ar chraonála jaosú. Chinnti sé go bhíoch fíor agus maná pá cóhanan as obair chóhanan. Chuinní an CEE ag leathnú, agus d'oibre sé freisin na cinntiú go mraach saoránaí ceangailte leis an tionscadal Eoraipach. Bhí na rialacha agus rialacháin a tháinig an Eoraip a gairí níos coitianta. Some líon 1969 bunaíoch Parliament na Eoraip. Bhí Patrick Hillery ina uachtarán ar Éireann idir 1976 agus 1990. Rinne sé cínta gomach pá cóhanan ag fid agus ag mrá. Dan, an chéadú eile tosa leis an ledathel. Barham sa bheith gemacht mar ní anamach nó réalta ar snámh ar oscailt leis éin. San? Tá me chósás de go bhfuimiid íoc an méid chéanna. Bhaint fáilíochaí? Gúna nu an Fhrainc! Ní héanna dúirt mé! Gur mágad Patrick.